Llan tuɣalin ɣer tgemmi, le patrimoine i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ. Ass-agi tuɣalin ɣer tmucuha, imi tamacahut i d-yeǧǧan ass-agi tutlayt-nneɣ tedder, ur tengir ara. Ihi, ass-agi nessawel-d beddemma i xalti Faḍma n At Muḥend U Sɛid, i wakken ad ɣ-d-tawi tamacahut. Azul fell-am a xalti Faḍma. Ɛeslama-m a yelli, azul fell-awen, lɛeslama-nwen, merḥba yes-wen. Tessawleḍ-iyi-d, nniɣ-am-d anɛam, ad d-nini ayen umi nessen, umi necfa. Tanemmirt. Tella yid-neɣ daɣen xalti Faṭima n At Wuccen. Azul fell-am a xalti Faṭima. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen, s leɛraḍ-agi i ɣ-d-ɛerḍem akka, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. D acu-tt tmacahut i ɣ-d-theggaḍ ass-agi a xalti Faḍma? Tamacahut, neqqar-as zik tamacahut n tkurt. Takurt, ssebba-s takurt. Takurt, tella tmeṭṭut, tameṭṭut tesɛa ṣṣifa xir n waggur, am waggur. Kif kif netta d waggur, iɛlem-as Rebbi, iɛlem-as Rebbi, ixdem-itt-id Rebbi, kif kif netta d waggur di ṣṣifa. Tella s tadist, terfed tadist, tadist-nni d taqcict. Teẓra-tt d taqcict, seg wasmi terfed tadist 9 cchur, nettat teskwar takurt. Neqqar-as takurt n yid, winna neggar d aẓeṭṭa. Teskwar-id, teqqim tkurt-nni asmi tessaweḍ 9 cchur, ṭṭufan-nni di tɛebbuḍt n yemma-s, takurt-nni tuɣal annect ubalu. Tuɣal annect n lbalu. Nettat teẓra d acu ara texdem yis, imi tt-teskwar akken tettheggi-tt. Ma ncallah tlul-d teqcict, asmi d-tlul teqcict, tuɣal xir-is nettat, xir n waggur. Xir n waggur, tzid tesli-tt, twenneɛ-itt, tger-itt ar dduḥ, teffeɣ-d ar s afrag, akka ar zziri, tenna-yas: "Menyif nekk yid-k ay aggur." Yenna-yas: "Ma nekk yid-m kif kif, ma d tin ad tegreḍ akken ar dduḥ, tif-ikem, tif-iyi." Ruḥ. Tuɣal daɣen kma lɛada, tuɣal azekka-nni, tesli-tt, tefsi-tt, tesli-tt, terra-tt ar daxel ukufi. Tger-itt s akufi n zik-nni akkin. Teffeɣ-d lmeɣreb, mi tella zziri, menyif nekk yid-k ay aggur. Yenna-yas: "Nniɣ-am ma nekk yid-m kif kif, ma d tin ad tegreḍ akken ar daxel ukufi, tif-ikem, tif-iyi." Azekka-nni daɣen teddem taqcict, tesli-tt, twenneɛ-itt, tger-itt ar daxel ḥacakum udaynin. Anda yeggan lmal, tɛella s amḍiq, teffeɣ-d lmeɣreb. Menyif nekk yid-k ay aggur. Yenna-yas: "Nniɣ-am ma nekk yid-m kif kif, ma tinna terriḍ akken ar daxel udaynin, tif-ikem, tif-iyi." Lḥaṣul, mkul amḍiq yis teffer. Aṭas imukan, mačči d yiwen i d-nadder. Anga s-tger, anga s-tger, as-yini ma nekk yid-m kif kif, tinna teffeɣ, iɛlem-asen akk Rebbi. Nettat taqcict-nni tettnernay. Ad tettnernay, ad tettnernay. Tessaweḍ akka ad d-nini ɛamayen neɣ trebba-tt cwiṭ almi tuɣal d agdud tetteddu. Almi d ass-nni, amek ara texdem i teqcict-nni, tif-itt. Tɛedda di tifal, yeǧǧa-d Rebbi tura a tarwa, ayɣer d-yeǧǧa Rebbi tismin. Llant tesmin-agi, gar baba-s d mmi-s, gar yemma-s d yelli-s, gar lǧar d wayeḍ, gar ssɛaya, gar ṣṣifa, gar ṣṣifa. Yeǧǧa-d Rebbi tismin-agi, llant gar wegdud d wayeḍnin, mačči d ayen ara d-nini. Almi nniɣ-am tekker d taqcict akkagi, tenna-yas: "A yelli, ass-agi ad nger nekk yid-m aẓeṭṭa." "Amek a yemma?" Tenna-yas: "Nekkini ur ssineɣ ara ad greɣ aẓeṭṭa, mecṭuḥeɣ." Tenna-yas: "Mačči nekk sɛiɣ yelli, nekk ad siwleɣ i leɛbad ad greɣ aẓeṭṭa." Tenna-yas: "Ṭṭef am mmla." Tenna-yas: "Xdem kan imi m-nniɣ, xdem-it-id." Iya nekk yid-m, tenna-yas: "Awi-d." "Amek a yemma ara xedmeɣ?" Tefka-yas takurt-nni i teqcict-nni, nettat tewwet asegru, tcudd ɣur-s ṭṭelqa deg uxxam. Tewwet asegru, tenna-yas: "Ruḥ a yelli, nekkini ad ɛasseɣ wagi, kemmini tteddu, fessi ṭṭelqa, fessi, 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 anga tekfa tkurt-agi, atan din ara nger aẓeṭṭa." A taqcict meskint ur tessin ara. Ad tetteddu ula deg wabuḍ takurt n 9 cchur. Annect n lbalu, ur s-tezmir ara. Ad tetteddu tfessi cwiṭ, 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 tamurt tettak-itt i tayeḍ, adrar yettak-itt i wayeḍ, adrar yettak-itt i wayeḍ. Zik d tiẓgi, d lewḥuc, d lexla, mačči am tura d tuddar, ad tenseḍ neɣ. Yefka-tt Rebbi tejba, tejba akkin i wedrar, yeṭṭef-itt ṭṭlam. Yeɣli-d fell-as lmeɣreb. Asmi d-yeɣli lmeɣreb, tuɛa cwiṭ n wabbu mebɛid, nettat mecṭuḥet. Tugad lewḥuc d ṭṭlam, tuɛa cwiṭ n wabbu, axxam-nni n ibuɣezniwen. Axxam-nni ɣer tuɛa akken abbu, d lḥara, ibuɣezniwen. Abbu-yagi d abbu, semḥ-iyi. Abbu, lɛafya. Lɛafya, lɛafya, teffeɣ ddexxan. Ad iniɣ ddexxan. Tuɛa cwiṭ n ddexxan akkagi yetteffeɣ-d. Tenna-yas: "Axxam-inna yeɛmer, ad ruḥeɣ ɣur-s." Nettat yeṭṭef-itt yiḍ. Ad tetteddu, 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 tiweḍ ar dinna, tesqerreb. Tenna-yas: "Ma tessensem inebgi Rebbi." Nitni di sebɛa yid-sen, baba-tsen-agi, waɣzen, yelli zdaxel ukufi. Yettili zdaxel ukufi. Qqaren-as waɣzen, d azrem, yenneḍ zdaxel ukufi. Iɛellem-as akk Rebbi d acu ara yeḍrun. I winna yellan akken zdaxel ukufi, yesɛa sebɛa warraw-is. Di sebɛa yid-sen, sɛan akk lemkaḥel, sɛan akk iɛawdiwen, yiwen d amecṭuḥ. Amecṭuḥ-nni akk deg-sen. Ttṣeggiden. Ula deg wawal mi yuɣ s lwaḥ ad ṣeggden akk aksum, ad ṣeggden. Nitni sɛan tabaqit, di sebɛa yid-sen i ttɣimin. sebɛa tjuɣlin, sebɛa tbuqalin n waman, mi d-usan deg yiḍ, iwaɣezniwen di ṭṭlam i tetten. Asmi tesqerreb teqcict-nni, tenna-yas ma tessensem inebgi n Ṛebbi, inṭeq-d umeqqran, yenna-yas ur nesnus ara. Yenna-yas, a wagi baba-tneɣ d waɣzen, inṭeq-d winna ukufi, yenna-yas ur nesnus ara. Yenna-yas arraw-iw d iwaɣezniwen, ma ufan-kem-id dagi, ad kem-ččen. Ččen tamurt tetteddun. Tenna-yas nekkini ur sufiɣ sani ara rreɣ, ur ssineɣ ara, yeṭṭef-iyi yiḍ, mecṭuḥeɣ, ffɣeɣ-d akk tamurt-iw, ur cfiɣ sani ara rreɣ, tixer učči ad meččeɣ, tixer ad yi-teččem deg uxxam, wala ad uzzureɣ di lexla. Iɛedda, inṭeq-d umecṭuḥ-nni, yenna-yas baba, anef-as ad tekcem. Skecmen-tt-id, teqqim akka deg idis. Iɛedda yenna-yasen i warraw-is, yenna-yas ruḥet tura kenwi, ruḥet tura kenwi ad d-tawim imensi, ruḥen ṣeggden. Iɛedda iweṣṣa-tt, asmi ten-yeǧǧa ffɣen, yenna-yas a yelli ad kem-weṣṣiɣ. Yenna-yas atan ad d-asen warraw-iw di ṭṭlam i tetten. Yenna-yas nekk ad kem-weṣṣiɣ d acu ara txedmeḍ. Yenna-yas après imiren ad nuɣal ad nkemmel sin d asawen, ad tt-iweṣṣi yakk. Yenna-yas mi d-qqimen ad ččen, yenna-yas qqim-d gar-asen. Yenna-yas mi refden, rfed, mi sersen, sers. Ɛeddan asmi d-usan qqimen ar teqqel tarbut-nni, sebɛa ibruyen n weksum, sebɛa tjuɣlin, sebɛa tbuqalin n waman. Akken ara refden, a Nadya a yelli, ad ixaṣ yiwen tijɣelt. Ad d-iɛeggeḍ syin akka ur sɛiɣ ara tijɣelt. Ad d-inṭeq wayeḍ, yessers ad iɛiwed leḥsab. Ad ɛeddin ad sersen tijɣlin-nni, ad ɛiwden leḥsab anda ten-llant sebɛa. Mi refden ad txaṣ yiwet, xaṭer teggar tafettust-is. Nettat iweṣṣa-tt, yenna-yas susem, yenna-yas ur d-neṭṭeq wala. Yenna-yas aɣ-iyi kan awal. Tɛedda txeddem akkenni almi d-tezzi nnuba i sebɛa yid-sent, tiweḍ-d s amecṭuḥ-nni. Amecṭuḥ-nni i iḥercen. Tiweḍ-d s amecṭuḥ-nni, yufa iman-is ur yesɛi ara tijɣelt. Ah, yenna-yas ula nekk atan yewweḍ-iyi-d nnuba ur sɛiɣ ara tijɣelt. Yenna-yas cɛel tafat, axxam-nneɣ yeɛmer. Ɛeddan ceɛlen tafat, asmi uɛan mačči d lxelq. Inṭeq-d netta seg ukufi, yenna-yas ḥadret fell-as azrem d aɛessas. Ayɣer tura yella deg wawal nessexdam-it s Leqbayel, fell-as azrem d aɛessas, d lamana. Yenna-yas attention, yenna-yas fell-as azrem d aɛessas. Yettma suref-iyi a xalti Faḍma, syagi d-yekka wagi, syagi i d-yekka wawal-agi, neqqar fell-as azrem d aɛessas, yella di ttarix si zik. D tamacahut. Anɛam, d tamacahut. Yuɣal yeqqim-d deg umezruy, neqqar-it fell-as azrem d aɛessas. Lamana tesbeq fell-as tgerfa. Asmi sen-yenna akka, ǧǧan-tt, ččan, armi jemɛen dduzan, yesɣam-iten-id akk, yesḥeḍr-iten, iɛuhed-itt s Ṛebbi. Yenna-yas a yelli, yenna-yas i ma yuli wass ma tecfiḍ i ubrid, ma truḥeḍ s axxam-nwen. Tenna-yas ur ssineɣ, ur ẓriɣ ansi d-kkiɣ, ur ẓriɣ sani ara rreɣ. Tenna-yas d yemma tefka-yi-d lḥaǧa, xedmeɣ aẓeṭṭa, tefka-yi-d takurt. Tenna-yi ayen i nexdem akken, ttadɣ iɛlem-as Ṛebbi. Temla-yas-d, yenna-yas ma ad iyi-tɛahdeḍ, ad iyi-tɛahdeḍ nekkini d baba-m, kemmini d yelli. Tenna-yas ad k-fkeɣ lemɛahda. Tenna-yas alamma mmuteɣ. Yenna-yas ḥader ad tɣelṭeḍ. Yenna-yas ḥader ad tɣelṭeḍ. Asmi s-yefka lemɛahda, yesɛa-tt d yelli-s, netta teqqar-as baba, netta yeqqar-as yelli. Arrac-nni ad ruḥen ad xedmen ccɣel watmaten-is, netta txeddem deg uxxam. Yenna-yas meɛna ur tetteffɣeḍ ara, yenna-yas ur tetteffɣeḍ ara berra. Yenna-yas dagi, d tiẓgi d lweḥc, ma teffɣeḍ ad temmeččeḍ. Yenna-yas nekkini aql-i ttḥadareɣ fell-am, ad tettɣimiḍ ɣur-i akken i m-nniɣ, xedmeɣ-iyi ala awal. Tɛedda texdem akkenni, tuɣ-as awal i baba-s-nni, almi tedda, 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 almi d yiwwas, yesɛedday-d umeksa. Yesɛedday-d umeksa, yesɛa taqeḍɛit. Yesɛedday-d axxam-nni n yiwaɣezniwen, akkagi sufella d adrar, ad d-tɛeddiḍ am ssqef. Yesɛedday-d sufella am adrar, umeksa yesɛa tizimert. Tizimert-nni ines, umeksa-nni iɛell-itt s taḥrict-is, iḥemmel-itt, iɛellef-itt, ɛzizet fell-as. Tṣeḥḥa, tṣeḥḥa, tṣeḥḥa. Tṣeḥḥa. Almi d asmi d-yettɛedday umeksa, ass-nni texdem akka, twali akka ɣef udekkan, yella ṭṭaq n tissi, neqqar tissi tesɛa ṭṭaq, ad tesɛuḍ lbab. Tettsuɛu ameksa akkagi, tesraḥ-d ayen ad d-taweḍ tzimert-nni, alamma d ṭṭaq-nni, ad d-temmuqel d akessar, ad d-tuɛu taqcict d aggur. I tin-as akka, ih, ack-ikem ay yerbeḥ-ikem. Baba-m d azrem ay yeqqes-ikem. Ad tekker teqcict-nni, ad tettensam, ad d-tuɣal ad tettru. Almi sebɛ eyyam. Mkul tameddit, kum ṣṣbeḥ, mi ara d-yeks umeksa-nni, ad s-d-yini akka tzimert-nni, netta azrem-nni iɛlem-as Ṛebbi i baba-s n ukufi. Yuɛa taqcict tettru, tettensam, tḍeɛf. Tḍeɛf, almi d ass-nni, ini-as, "Iyya akka ziɣ a yelli, acu i kem-yehman akka, ayɣer tḍeɛfeḍ, ayɣer tugiḍ ad teččeḍ lqut?" "Ala a baba, ala, ur tufiḍ d acu i d iyi-yuɣen, ur tufiḍ d acu i d iyi-yuɣen." Ini-as, "Nniɣ-am ass-agi i d ass-im ad d-tiniḍ." Ini-as, "Greɣ-am tamawt acḥal ayagi. Wer teččiḍ lqut am ayen iɛeddan, wer tkecmeḍ tettruḍ, ayɣer?" Yenna-yas, "Yak ẓriɣ ɛuhdeɣ-kem ilaq ad d-tiniḍ ṣṣeḥ." Tɛedda tenna-yas, "Ihi a baba, lukan ur yi-tḥettmeḍ ara, ur yi-tḥettmeḍ ara, imi d iyi-tḥettmeḍ, nekkini ad k-d-iniɣ." Tenna-yas, "Atan yettɛedday-d yiwen n lxelq d ameksa sufella n uxxam, ṭṭaq-nni yessufuɣen akken ddexxan." Tenna-yas, "Muqleɣ akka, tenṭeq-d ɣur-i lmal aɛeggun." Tenna-yas, "D tabekrit." Tenna-yas ad iɛeddi umeksa-nni, ad ɛeddint twulli-nni timeqqranin, tenna-yas ad ggrin. Tenna-yas ad d-mmuqel akka ɣur-i, ad yi-d-yini, ih, ack-ikem, ay yerbeḥ-ikem. Baba-m d azrem, iqqes-ikem. Yečč-ikem. Iɛedda yenna-yas, d ayagi kan. Yenna-yas, yeshel lḥal. D ayagi kan i la m-d-tenna. Yeshel lḥal, amek ihi a baba? Yenna-yas, ihi ad am-mleɣ amek ara s-terreḍ la réponse mi d-tuɣal. Amek ara s-iniɣ? Yenna-yas, nettat ad am-d-yini mi d-tɛedda umeksa-nni. Ad am-d-yini, ay ack-ikem, ay yerbeḥ-ikem. Baba-m d azrem, ma yečč-ikem. Kemmini ini-as, ack-ikem, ay yerbeḥ-ikem. Baba-m ay aɣ-yek, ma yezlu-kem. Tɛedda akken ara s-terr i tzimert-nni, ad texbibiḍ. Ad teɣli deg umḍiq-nni, ad texbibiḍ. Ad tḥass la crise. Ad tḥass, ad tḥass, ad d-yazzel umeksa-nni, ad tt-yeddem, ur tt-yeẓri ara. Ad tt-yeddem mi yeṭṭaxer seg umḍiq-nni, ad teḥlu. Tuɣal teḍɛef tzimert-nni, tuɣal mi d-yaweḍ kan s amḍiq-nni, ad d-yeks kan umeksa-nni, ad d-yaweḍ kan ar din, ad s-d-tehder i tinna, tinna s terr teqlileḥ, ad teɣli tzimert-nni. Armi wwḍen sebɛ yyam-nni texdem akken i teqcict-nni, armi d ass-nni, yiweḍ uqcic, wah, tizimert ɛzizet fell-as. Akken ɛzizet akken teqcict-nni ɣef baba-s, i ɛzizet tzimert-nni ɣef bab-is. Yessker-itt-id, yeddem-itt i tdebbict-is, iruḥ s amɣar azemni. Yenna-yas, a amɣar i yellan, i yellan. Yenna-yas, ayen iɛeddan tabekrit-agi ɛelfeɣ-tt, tettabaɛ-iyi, am akken d mmi neɣ am akken d yelli. Yenna-yas, yella kra n yiwen n umḍiq, yenna-yas, ad awḍeɣ ɣer dinna, yenna-yas, lmal akk nniḍen deg-s, nettat ad teqliliḥ. Yenna-yas, arwaḥ ad ak-mleɣ. Yenna-yas, tbeɛ-itt. Yenna-yas, tbeɛ-itt, yenna-yas, aweḍ s amḍiq-nni, deg tɣelli akken, smuzget. D acu ara tini tagi? Smuzget, d acu ara d-yerr lxelq yellan ukessar. Iɛedda yewweḍ-d umeksa ɣer dinna, yeqqim. Iruḥ akk lmal, tin tibeddatin tkumbar. Tenṭeq-d ar teqcict-nni. Iɛedda yewweḍ-d s amḍiq-nni, yesmuzget, yesmuzget i tzimert-nni, yesla-yas d acu i s-d-tenna teqcict-nni ukessar. Iserreḥ i lmal-nni, iserreḥ i tzimert-nni, yeṭṭaxer almi deg yiḍ, isekcem-d umeksa-nni s imawlan-is, yenna-yas, nekkini ad truḥem ad iyi-d-txeḍbem yelli-s n Waɣzen, xaṭer axxam-nni d axxam n Waɣzen-iwen. Axir kammi, axir kammi, llant tullas, llant tamurt twessiɛet, tiwiḍ ara lugawal s axxam n Waɣzen-iwen i d-nexḍeb yelli-s, yenna-yas nekk awal teslam-as. D tinna ara ɣer, ur jejgujeɣ ara. Nitni ala winna i yesɛan. Waɣzen-agi, ala wagi i tesɛa d taqcict, wigad-nni imawlan-is, ala winna i sɛan d aqcic, ɛzizit i sin. Yekker, qqaren-as, nekkni d amuḥul ur nezmir ara ad nruḥ s axxam n Waɣzen ad nexḍeb. Ad aɣ-yečč, yenna-yas awal teslam-as, iɛedda iḥuss sebɛ yyam n wussan ur yessufeɣ ara lmal. Yeṭṭes. Almi d ass-nni, ruḥen s amɣar azemni ad s-d-ketben. Imuḍin-nni, yenna-yas a tarwa ur iḥus ara. Yenna-yas atan iḍleb-awen-d yiwen ccɣel, aɣet-as awal. Yenna-yas ur ttmeččam, yenna-yas ad d-tawim ṣṣifa, ad d-tawim lefhama, yenna-yas mačči d waɣzen, yenna-yas d lmelk i t-isenṭqen, d lewḥi i d-iḍeggren taqcict-agi, d ajmaɛ i tt-ijemɛen. Iɛedda, uɣen awal, atnaya ncallah ad xeḍben yelli-s n waɣzen. As-qqaren, irḥeb-asen, tuɛin ur tettɛun ara. Irḥeb-asen d mreḥba yes-wen. D acu ken-id-yeḥman? Nnan-as nekkni nusa-d ad nexḍeb yelli-k. Ay, yenna-yas mreḥba yes-wen, ɛeslama-nwen d lḥaǧa isehlen. Amek, d acu tebɣam? Nnan-as d acu tebɣiḍ ccreḍ? Ccreḍ, d acu tebɣiḍ? Icreḍ, icreḍ. Yenna-yas nekkini yelli ad awen-tt-fkeɣ, lameɛna ad cerḍeɣ. D acu tebɣiḍ ad tcerḍeḍ a lḥaǧ? Yenna-yas nekkini ad cerḍeɣ tabuqalt n tament. Yenna-yas ad cerḍeɣ sebɛa tɣuna n wadif. Yenna-yas ad cerḍeɣ tacekkart n rric n leḍyur. Yenna-yas ur cfiɣ ara taxabit nniḍen n wayen ara yesseččay lṭufanat-nni. Yecreḍ sebɛa tɣawsiwin, lḥaṣul sebɛa tɣawsiwin. Rric n leḍyur, adif ad s-yecmceḥ i warrac, tament, iceṭṭiḍen lɛali gar ad ten-iɣu. Ɛeddan nnan-as yeshel lḥal, nnan-as d ayagi kan yeshel lḥal. Ruḥen, iwin-d ayagi yecreḍ akka ɣer waɣzen. Ɛeddan asmi d-usan, sersen-d cci-nni, yenna-yas Allah yerbeḥ, fkiɣ-awen yelli. Uɣalen s axxam. Asmi netta, mi ara d-yimir ad iẓer lḥaǧa-nni, ur ibeqqu ara ad t-id-afen leɛbad. Ma ulac, mi ara d-yenɣel seg ukufi, ma yella tejbiḍ-d akka, muc ad txerriḍ. Ad ixerri lɛebd, ad tfeqɛeḍ. Ɛeddan nnan-as nekkni ihi ur nettɛeṭṭil ara, yelli-k atan ad tt-nawi. Ruḥen, bdan akk tameɣra tameqqrant, ɛedlen ad awin taqcict, ufan-tt-id ula deg wawal tif aggur. Nniɣ-am iwḍen-d, yenna-yas ihi nekkni ad nawi taqcict-agi. Nuɣ-itt ad nawi ur nettɛeṭṭil ara. Yenna-yas Allah yerbeḥ. Ruḥen swejden tameɣra, usan-d ad awin tislit. Netta akken ruḥen wexxam-nni ad niwlen, iweṣṣa yelli-s-nni. Yenna-yas atan ad d-asen ad kem-awin. Yenna-yas ɣur-m ad tawḍeḍ ɣer tlemmast n ubrid, ad s-tiniḍ ha tsuɣen timceṭ-nni n baba, ad uɣaleɣ ad tt-id-awiɣ. Nettat iɛlem-as Rebbi ad d-tuɣal, iɛlem-as. Tiweḍ almi d ttnaṣfa n ubrid, sufella uɛawdiw, tenna-yas ḥebset. Ay, Ayɣer i lɛers-nni? Tenna-yas: "Nekk ttuɣ tamceṭ n baba, ad ruḥeɣ ad tt-id-awiɣ." Axir-kem a yelli, ad m-d-naɣ sebɛa neɣ tmanya tmecḍin, qqim kan. Tenna-yas: "Ala, tamceṭ n baba i yeɛzizen fell-i." Ḥebsen, itbeɛ-itt-id yiwen kan akka sdeffir uɛessas, tiweḍ-d kan, tger-d afus-is ar tekwat ad tt-id-ddem, netta tufa-t-id yimar-d. Yimar-d ad iẓer d acu d-iwwi. Ad yuɛu d acu d-yiwi, ayen icerḍ akken. Asmi tt-yuɛa kan, texdem akka ufus-is, tuɣal, ixdem-as kan akken, ha fell-am. S uḍad-is baba-s-nni, truḥ, truḥ, tkemmel tissirt, yewwi-tt, almi wwḍen s axxam, sebɛa warrac, ad terfed kan d aqcic. Ad terfed d aqcic, netta lemɛahda-nni s-terẓa yakan, yettruḥu deg yiḍ, ad yeqqim alma deg yiḍ, iruḥ ad d-yaker mmi-s-nni, ad yeddem cwiṭ, ad s-ibbi i uqcic-nni, ad t-ijreḥ, ad s-icell idammen i teqcict-nni, aqcic-nni ad t-id-yawi. Iṛebba sebɛa warrac. Uxxam-nni ttanfen-as, qqaren-as i mmi-s-nni aɛukan, ini-as: "Seg wass berruɣ ara, d tagi bɣiɣ-tt ad tt-aɣeɣ alamma mmuteɣ." Almi d-yewweḍ uqcic wis sebɛa, yal yiwen akken, ad iruḥ ad s-icell idammen, ad t-id-yawi, yettṛebbi-t-id s wayen icerḍ akken. Icerḍ litra idammen, sebɛa tɣuna n wadif, taḥellabt n tamt asen-icemceḥ, taẓebbaṭ n rric n ḍyur yesgan-iten fell-asen. Almi kkren warrac, sebɛa warrac, sebɛa d atmaten-is. Sɛan akk ticucay tizeggaɣin, sɛan akk aylli lemkaḥel, iɛawdiwen. Almi d amecṭuḥ-nni, inṭeq-d umɣar, yenna-yas: "Nekkini a mmi tikkelt-agi", yenna-yas, "berru, atan tugiḍ ad s-tebruḍ, ma d takna ad d-nernu fell-as ad tesɛuḍ arraw-ik." Iɛedda uqcic-nni, yekcem-it akka liḥsas, yenna-yas: "Imi ur s-berruɣ ara, maɛlic ma terna-d takna." Ruḥen rnan-d fell-as takna, ruḥen ad tt-id-awin, am akken tt-id-iwin akken nettat sufella uɛawdiw. Atnaya tteddun-d, teddu-d lɛers, netta a baba-s-nni iɛlem-as, Ṛebbi ihegga arraw-is, sebɛa d arraw n yelli-s, sebɛa d atmaten-is, lemkaḥel, iɛawdiwen, ini-as: "Azzlet, lebraq imezwura d lebraq ineggura d aḍu." Ha-t-ayen, ha-t-ayen, akken i tteddun s teslit, sliliwen, netta yetteddu lbarud, kkaten lbarud, wehmen ansi d-yekka lbarud. Akken yiweḍ, temmuger-it teqcict-agi lɛali, temmuger takna-is, tcebbeḥ kulci, imeṭṭawen ttru, meɛna tcebbeḥ. Tenna-yas: "A lɛeslama, a lɛeslama, a tin irekben ur tris. Mreḥba, mreḥba, a tin irekben ur tris." Tenna-yas: "Rreḥba m lxir, a tamcict itetten arraw-is kan, baba-s-nni yiweḍ akked watmaten-is." Yenna-yas: "Salfet-as kan akken i teslit, ɣur-wat ad d-tres." Ayɣer? Yenna-yas: "Ccreɛ di lqaɛa i yella, mačči deg igenni." Yenna-yas: "Anfet-as akken i tmeṭṭut-nni alamma nemsefham." Yenna-yas: "A leḥbab n Ṛebbi, i xeddamen akk asmi d-iwim yelli, nnan-as ntanen." Yenna-yas: "Tecfam tuɣal-d seg ubrid neɣ ala?" Nnan-as: "Necfa." Yenna-yas: "Tenna-yawen ad ruḥeɣ ad awiɣ timceṭ n baba." Nnan-as: "Tenna-yaɣ-d, nenna-yas ala, truḥ-n." Yenna-yas: "Lemɛahda i yi-terẓa." Yenna-yas: "Tura amer wi ttruẓun lemɛahda." Yenna-yas: "Arraw-is atni d wigad-agi. Sebɛa." Yenna-yas: "A yelli, ma sekneɣ-am-ten-id, ma tecfuḍ?" Tenna-yas: "Nnaɣ a baba, mecṭuḥit, ur ceffuɣ ara." Ɛeddan a yelli, yekkes-asen akk ticucay. Sɛan akk tawenza n ddheb. Meɛna sɛan tiwenziwin, lfeṭṭa, arrac ttarraqen, ticucay tizeggaɣin, ikustimen, lbarud. Ɛedda teslit-nni tuɣal s imawlan-is, ɛedlen sebɛ yyam u sebɛa lyali, d ṭṭbel d lɣiṭa, iwin-d sebɛa teslatin i warrac n teqcict-nni. Tḍegger akken yemma-s, tura wagi a yelli ad t-id-nebdu si lqaɛida, wagi akk ɣef tismin. Lukan ur s-texdim ara yemma-s tadyant-agi, ur tettaweḍ ara lexla. Tura yeǧǧa-d Rebbi, tismin llant ula gar baba-s d mmi-s, ula gar yemma-s d yelli-s, ula akka i d-iǧǧa, usma d Rebbi neɣ d lɛebd. Ur d-iǧǧa ara Rebbi ayen n diri. Wagi d ayen xeddmen lɛibad. Ad yehdu Rebbi lɛammat. Ad d-iniɣ kan ɛinani. Rebbi yefka-d ayen yelhan, yenna-d ddut deg ubrid lɛali, ad ken-ɛiwneɣ. Imi tesɛa nniya teqcict-nni, truḥ meskint, yecfeɛ-itt-id Rebbi. Truḥ ad teɣli, ad tt-id-yecfeɛ. Yefka-yas-d wi tt-ijemɛen, yefka-yas wi tt-id-irebban. Tura a yelli tamacahut. Akka, tamacahut-iw lwad lwad, mliɣ-tt-id i warraw n lejwad. Nekkni ad aɣ-yeɛfu Rebbi, uccan ad ten-ixdeɛ Rebbi. Ncallah ad teɛǧeb i wigad i s-yeslan. Ncallah, akka teɛǧeb akka, nekk akked xalti Faṭima, cukkeɣ ad sen-teɛǧeb akk i widak i ɣ-d-yeslan. Tanef ad qqimen yelha, ad qqimen ad slen i teqdimin, s teqdimin d tejdidin ara naẓ ar zdat. Tanemmirt kunwi d-yeqqimen yid-neɣ. Awal n taggara ihi, xalti Faḍma. Awal-im n taggara. Awal-iw n taggara, ara m-iniɣ ar tikkelt nniḍen di lehna. Ad ɣ-d-tawi timucuha nniḍen? Ad d-awiɣ timucuha nniḍen, mazal lḥal, ad ɣ-ihenna Rebbi. Deg-s akk lehlak si lumma. Ncallah. Xalti Faṭima, bɣiɣ kan daɣen ad kem-id-seqsiɣ, ayɣer i ur-d-ḥekkun ara zik timucuha? Lukan am zik ad d-tinim deg wass ahat. Tura zik qqaren-d netta awal, nɛud d ṣṣeḥ. Nnan ma temla-s deg uzal, ayen ad tesɛuḍ ad idderɣel. Tura ad neṭṭef awal-nni. Ziɣ d lekdeb. Nettagad, tura ṣafi d lekdeb. Atan teḥka-d xalti Faḍma, deg wass. Ayɣer tura a yelli, d lwa ma i txeddmem akka, ad tkamirim, zik ulac wacu ara kamirin. Xeddmen-tt deg yiḍ akken ad d-mlilen akk leɛbad. Ama kan bɣa akka ad tt-id-uɛun akk leɛbad. Tfehmeḍ? Zik mi d-mlalen leɛbad aṭas, ad d-nalleḍ tamacahut, ad smuzgten akk leɛbad. D tagi i d la télé n zik. Tura, lḥemdullah, atan yessaweḍ-iken Ṛebbi lɛilm. Ncallah, ig Ṛebbi teddem s ayen yelhan. Tura, deg uzal n lmal-is, bac akken ad ɣ-teṭṭfem, ad tissinem. Newweḍ-d ihi ɣer taggara n tedwilt-nneɣ n wass-agi, Siwel-iyi-d tamacahut. Nessaram teɛǧeb-awen, daɣen yella yewweḍ-awen-d yiswi-is, ur ilaq ara ad txalfeḍ lemɛahda n Ṛebbi, yak akka, xalti Faḍma? Akka a yelli, ur ilaq ara ad terẓeḍ lemɛahda, mi ara k-iɛahed yiwen tɛuhdeḍ, d lamana. D lamana. Ilaq ad tt-tessiwḍeḍ tkemmel. Akka, d tidet. Tanemmirt, xalti Faḍma, s teɣzi n tudert-im, xalti Faṭima daɣen s teɣzi n tudert-im. Akka, timlilit d temɣarin ḥlawet. Nessaram ijdiden ad lemden seg iqdimen, i wakken ur yettruḥu wara yidles-nneɣ. Ma yella teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi, ur tettut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Tanemmirt-nwen s umata.